Terima kasih Pengurus Majlis. Kita sini yang berhormat Saudara Azhar, si penganjur, Dr. Aziz, Pengurus Masjid, yang berhormat hadirin yang dirahmati sekalian. Panjat kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala di atas izin limpah kurnia dapat kita bersama-sama pada petang ini para penduduk kampung ini, Kampung Darah Laut. InsyaAllah diberi kesihatan, diberi kekuatan untuk membolehkan kita bersama-sama menunaikan ibadah di sepanjang malam ini selaras dengan ajaran Allah Subhanahu wa taala untuk membolehkan kita mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Ustaz tadi Anwar Ali dah pun bagi ceramah tentang agama, dan saya juga nak tambah sedikit. Telah disampaikan oleh Ustaz, karena penting bagi kita selaku umat Islam senantiasa memperingati diri saya dan rakan umat manusia di sepanjang kehidupan kita di muka bumi ini. Dia ada tujuan. Tidak akan dicipta sesuatu benda di muka bumi ini semada ciptaan Allah Subhanahu wa taala memungkinkan manusia lahir, para rasul, para malaikat, kehidupan kita tanpa adanya kuasa Allah Subhanahu wa taala. Mana mungkin kesihatan kita seperti apa yang kita nikmati pada hari ini, patutnya kita bersyukur sentiasa kepada Allah Subhanahu wa taala. Umat selalu bersyukur walaupun dalam keadaan kesusahan. Syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita manusia, makhluk Tuhan yang jauh lebih mulia daripada makhluk-makhluk yang lain. Pasal itu diturunkan Islam di muka bumi sebagai ad-din. Diturunkannya oleh Allah Subhanahu wa taala melalui malaikat-malaikat. Ya. Disampaikan kepada Rasul sama ada di Madinah, sama ada di Mekah, menerusi wahyunya. Peringatan kejadian-kejadian ini mengambil masa. Wahyu diturunkan hampir 23 tahun. Nabi Muhammad SAW diturunkan wahyunya itu, diturunkan Al-Quran bukan sekaligus. Mengambil masa. Cuma ia dikumpul setelah mangkat Rasulullah, dimulai oleh Sayyidina Abu Bakar, disempurnakan oleh Sayyidina Utsman, baru menjelma satu kitab dinamakan Al-Quran kepada umat di muka bumi ini. Bayangkan yang disebut oleh Ustaz tadi, Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi shahr. Tanazzalul malaikatu wa ruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amr. Salamun ya tamat nafas. Itu Lailatul Qadar itu. Tapi sebelum ayat itu diturunkan, ayat yang pertama diturunkan kepada Rasulullah SAW, yaitu Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Ayat apa itu? Bacalah olehmu ya Muhammad. Muhammad ini tidak pandai membaca. Orang buta huruf. Tidak masuk darjah 1, tidak masuk sekolah menengah, tidak masuk universiti. Tapi wahyu diturunkan di Gua Hira itu kepada Rasul, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Baca oleh ya Muhammad. Dalam kandungan surah Iqra itu dilahirkan juga manusia dari segumpal darah. Nabi Allah Adam itu dibuat daripada tanah. Para rasul selain daripada Nabi Adam sehingga Nabi Isa, semuanya itu dibuat daripada liquid yang dinamakan liquidnya. Itulah benihnya itu. Dari istrinya dan suaminya itu. Dalam perut seorang ibu, benih itu membesar. Membesar. Dimulakan dengan liquid. Liquid ini dalam bahasa orang putih. Benih itu. Orang bilang kalau dalam bahasa orang putih secara kasarnya sperm.
The woman's sperm and the man's sperm. Digabung kedua-dua, membesar menjadi insan, baby, manusia dalam perut ibu itu. Bayangkan, benih itu dibuatnya, pertemuan istrinya dengan suaminya, hanya liquid, tapi menjadi yang dinamakan darah. Seumpama darah dalam tubuh badan ibu itu, menjadi seorang insan. Satu kulitnya, bila menjadi kulit, darah itu. Selepas itu, bayangkan segumpal darah menjadi tulang, kulit dulu. Lepas kulit, baru jadi tulang. Kakinya bertulang. Mana boleh darah jadi tulang itu? Kuasa siapa itu? Pasal apa itu? Kita kena yakin dahulu. Pasal perlu bagi kita selaku umat, jangan hanya pandai membaca. Jangan hanya pandai membaca Al-Quran, hanya paham Al-Quran. Tapi tidak mengamalkannya. Pasal apa tidak mengamal? Pasal kurang yakinnya. Kita kena percaya tidak Tuhan melainkan Allah Subhanahu wa taala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Kita berjanji tidak Tuhan melainkan Allah dan Muhammad itu Rasulullah. Tapi kena memahaminya, orang tua-tua kita. Kau itu Islam tu. Namamu Muhammad Syafi'i. Bapakmu Abdal. Nenekmu Maulana. Imam. Maulana nenek saya. Keturunan imam saya. Tapi saya bukan imam. Anak-anak buah saya semua dari Al-Azhar, Usuluddinnya, Al-Qurannya. Dalam bidang undang-undang Islam semuanya belajar. United Al-Azharnya ada. Tapi saya bukan. Saya cuma ahli ekonomi saja. Mau ngurus keuangan negara, keuangan. Belajar di negara orang putih. Tapi saya baca Al-Quran. Dalam Al-Quran ini, saya baca. Ini ulama. Dr. Mustafa Khatam. Daripada Amerika sekarang ini. Pemajunya datang ke rumah saya di Kuala Lumpur. Dia bagi saya satu naskah. Bila saya baca dalam susunannya ini, bagaimana keadaan Al-Quran ini. Bayangkan ayat yang tadi, surah Al-Qadar. Ada 30 perkataan mewakili 30 juz Al-Quran. Ada 114 kata perkataan mewakili 114 surah. Lailatul Qadar disebut dalam Al-Quran pada malam. Apa itu? Malam ke-27. Ustaz sebutkan tadi. Jangan cari. Pasal apa itu? Disuruh baca ayat yang pertama. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Turun malaikat Jibril untuk disampaikan kepada Rasulullah. Malaikat itu. Lailatul Qadar itu. Apa yang diturunkannya? Al-Quran. Pasal apa itu? Pasal dalam Al-Quran ini kandungan kebenarannya Islam itu ada di sini. Tentang kehidupan manusia di muka bumi. Macam mana kau menjadi pemerintah. Memerintah umat. Macam mana kau jadi YB? Perananmu. Bapak, peranan bapak. Ibu, peranan ibu. Hubungan ibu dengan anaknya. Bagaimana auratnya. Bagaimana tabiatnya. Perkataannya, pertuturannya. Akhlaknya itu. Perlu kita belajar. Belajar dalam Al-Quran. Banyak di sini ini. Tapi kadang-kadang kita insan manusia. Alpa, lalai. Ya. Banyak kebenarannya. Dalam Al-Quran ini, bayangkan surah Ar-Rahman itu. Ayat ke-19 sampai ke-20. Apa yang disebutkan itu? Berkali-kali saya sebutkan. Lautan di Mediterranean itu. Pertemuan laut asin dengan tawar itu. Tidak bercantum dia. Tapi Rasul tahu. Rasul ini bukan nelayan ya. Tidak tangkap ikan di laut itu. Macam mana dia boleh tahu itu? Ada lautan yang bertemu bukan macam teh susu. Teh kau campur dengan susu, dia bercantum. Dulu putih susu, tapi bila bercantum dengan teh, menjadi light brown. Pasal apa itu? Tapi di situ airnya tidak boleh bercantum. Dia tahu ini saya tawar, ini saya asin, masin. Kuasa Allah Subhanahu wa taala yang memungkinkan kejadian ini berlaku di muka bumi di lautan Mediterranean.
Dalam ayat Al-Quran juga disebutkan bagaimana putaran matahari, putaran bintang. Saintis 1.500 tahun tidak pernah mengkaji tentang kejadian seperti apa yang disebut dalam Al-Quran. Lahirnya manusia dengan ada segumpal darah dalam tubuh manusia. Baru saintis sekarang ini tahu rupa-rupanya kebenarannya itu ada itu dalam Al-Quran. Pasal apa? Supaya kita yakin bahwa tidak ada jalan hidinas siratal mustaqim, yaitu Islamnya itu kena dipegang dengan baik. Dibimbing manusia ini supaya berpandukan dengan Al-Quran. Disebut berbagai rukun di sini. Nah, Ustaz sebut tadi itu macam-macam tadi. Saya panjangkan sikit untuk membolehkan supaya kita sedar. Kita punya akidahnya. Kita punya tauhid, kadang-kadang namanya sedap disebut pada Islam. Tapi perbuatannya macam mana? Amalannya macam mana? Adakah dia paparkan dia seorang Islam? Agama ini menyempurnakan ad-din. Dahulu sebelum datang turunnya Islam, manusia makan batang, makan tidak ada macam-macam dia makan. Dia makan pun daging orang itu. Cannabis. Manusia makan manusia. Ya. Dia tidak ada angkat nikah itu. Sebelum datangnya wahyu daripada Allah SWT. Semua kawin sana, kawin sini, mabuk sana, mabuk sini. Sehingga diturunkan. Islam itu ad-din, menyempurnakan. Pasal apa itu? Pasal itu kita dibimbing. Contohnya rukun yang ini, Ramadan ini. Berpuasa. Bukan menahan makan. Bukan kita tahan laparnya itu. Tengok ada di situ kurmanya itu. Di situ depannya itu ada mineral water itu. Ada goreng pisang, tidak ada. Bukan itu yang kita tahan menengok saja, tapi bukan itu. Manusia dibimbing oleh agama ini bukan hanya supaya tahan lapar, tidak. Banyak hikmahnya itu. Ajaran Allah Subhanahu wa taala. Ya. Termasuk rukunnya ibadat, salat. Pasal apa dinamakan salat ini tiang kepada agama Islam? Kadang-kadang orang tidak tahu, dia pandai dia sebut, oh ini tiang, tunjang, tulang belakang Islam. Tapi apa hikmahnya itu? Pasal apa itu? Pasal disitulah manusia bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Ada rukun, zakat diwajibkan kepada yang mampu. Tapi kau tidak berjumpa dengan Tuhan itu. Kau berjumpa dengan tukang pungut zakat itu. Aku tunaikan zakatku hari ini ke atas diriku dan tanggunganku, istriku, anak-anakku wajib ke atas diriku. Lillahillah pada tahun ini. Kirim salam lagi kau punya bini itu. Mana dia hadir depan orang yang pungut zakat? Tidak ada itu. Anakmu yang dalam tanggunganmu tidak nampak itu. Kau saja yang nampak oleh pemungut zakat itu. Tapi dalam salat usalli pada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam billahi ta'ala Allahu Akbar inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Di situ kau berjumpa dengan Tuhan. Manusia kadang-kadang orang tidak paham itu. Kenapa salat 5 waktu semuanya ini? Jumpa YB boleh, bagus jaket, banetai, waktunya, oh nanti, tidak boleh lambat setengah jam. Kalau kita menaikkan sholat, waktu berapa sholat itu? Subuh, 5 berapa itu? 5.10, 5.11, tidak apalah, jam 6 kan? Tunggu lagi. Tapi kalau jumpa YB, jangan lambat, nanti dimarah oleh YB. Maha pencipta, Allah Subhanahu wa taala kepada kita, umat manusia, mau bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala dalam sholatnya pun. Bayangkan pakaiannya pun. Agama Islam ini cukup sempurna. Kau masuk surau, pakaiannya elok, wangi-wangiannya. Disuruh kau mandi. Semalam kalau ada, kita buat sikit mandi junub. Wajib. Tidak. Selepas itu kalau bersih tubuh badanmu, disuruh kau berwuduk. Disuruh sapu tanganmu, mulutmu, matamu, telingamu. Inilah yang mendengar fitnah. Inilah yang memandang perbuatan yang buruk dan baik. Mata ini perlu dihukum wuduk itu. Ya, tangan inilah yang makan rasuah ini. Mulut inilah yang makan rasuah ini. Disuruh basuh mulut itu. Disuruh ini menandatangani proyek itu. Seumpama itulah. Kadang-kadang pasal itu rukun Islam itu.
Kaki inilah yang masuk di kedai main biliar. Cabutan ekor namanya ekor apa? 4 ekor lah, aku tidak tahu apa ekor. Jarang orang ada binatang 4 ekor. Rupanya ada 4 ekor. Kadang-kadang itu masuk gitu. Kaki ini masuk, lepas itu bagi ke duit ke sana. Pasal itu disuruh masuk kaki kamu. Perjalananmu dalam hidup. Manusia perlu insaf. Bahwa kita dijadikan di muka bumi ini, kena ada keyakinan dia. Selagi kau tidak yakin itu, maka itulah orang tidak takut. Dia takut dengan YB, dia takut dengan manusia. Tapi tidak takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang Maha Penciptanya itu. Menjadikan kita insan manusia. Saya sudah begitu dengan banyak. Saya tidak takut kepada mana-mana. Selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Takut hilang pangkat, takut hilang derajat, takut hilang ini. Kita berpegang. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dia doakan dia. Kita datangnya, balinya kepada dia. Tidak ada di muka bumi ini manusia boleh tahan. Lama mana kita boleh tahan? 200 tahun. Ada juga 100 tahun lah. Tapi lama mana kita boleh? Tidak akan kekal di muka bumi ini manusia. Kekayaannya, kehidupannya. Kita dilahirkan miskin, dimatikan kau miskin. Jangan kita sombong di muka bumi ini dengan pangkat dan derajat kita. Kau dilahirkan daripada perut ibumu, bapakmu, tidak ada handphonemu itu. Tidak ada tudung yang lebuci-lebuci orang bilang. Yang berkilat-kilat tudungnya. Itu hiasan saja dunia. Nafsu itu segala-galanya. Jangan. Kita isi jiwa kita. Bukan dengan nafsu. Dengan amalan. Kita tidak ada duit. Nasihat. Doa. Dengan mulut kita kepada orang itu. Ya Allah, ya Tuhanku, selamatkanlah manusia ini dalam keadaan yang begitu dahsyat. Sekurang pun yang kita tidak punya duit. Pasal itu ibadatnya Ramadan ini diterbiah manusia bukan setakat menahan nafsunya itu. Disuruh kau bersabar. Berkali-kali saya sebut dalam YouTube, tapi mungkin ada yang tidak ada telepon, saya ulang. Biasa dia, kalau bukan bulan Ramadan, istri pagi-pagi panas dapur itu, kopi. Kalau dapurnya tidak panas suaminya, yang mana aku punya kopi? Disebut lagi yang itu, sayang. Tapi kalau dalam 1 jam tidak ada kopinya, mana kopiku ini? Marah dia itu. Tapi dalam bulan Ramadan tidak pernah suaminya hubungi. Yang ada kopinya, tidak ada. Bayangkan hubungan istri dengan suami. Tenang istri itu. Tidak disuruh bangun pagi-pagi. Mana makan tengah hari? Marah lagi istri. Sudah dikasih makan, dimasak lepas itu. Kenapa makanan malam ini tidak sedap ini? Masih rasanya ini. Na'udzubillah. Pasal itu kita dibimbing dalam Ramadan. Bagaimana rasanya istri kita yang memasak panas. Dengan api itu. Tangannya memotong bawang, tangannya memotong ikan. Yang kita suami ini pandai makan. Adakah suami menyatakan, yang terima kasih banyak kau masak semalam. Alhamdulillah. Sedap tidak sedap? Sedap ya. Senangkan hati dia, jiwa dia. Karena dia juga menyenangkan hati kita dengan memasak. Itu sebahagian daripada ibadat kita. Sebagian daripada ibadat kita kepada istri kita. Allah Subhanahu Wa Taala mengukur ibadat ini bukan hanya kita sholat. Bukan hanya kita sedekah. Bukan hanya ini mengukur manusia akan diukur. Bukan dengan baju dan dengan pekatnya. Besok dia mati itu. Marah bukan. Diukur kau dengan amalanmu itu. Apa yang kau buat di muka bumi ini? Apa kau ingat Ninja Turtle ikut sama kau dikubur? Bodyguardmu ikut dikubur? Tidak ada itu. Menahan kau. Oh ada nanti bodyguard ada. Tidak ada bodyguard. Yang dikira itu amalanmu. Apa yang kau buat di muka bumi ini. Perkataanmu, pertuturanmu dalam bulan yang baik. Sama ada kau memfitnah, sama ada kau cerita, membohong dan berbuat sesuatu. Tidak. Pasal itu kita dibimbing. Bulan ini 1000 bulan jauh baik daripada bulan-bulan lain. Pasal apa? Pasal di sini Lailatul Qadar, di sini Al-Quran. Itu Lailatul Qadar yang turun itu. Wahyunya itu. Menerusi Jibril, firman Allah Subhanahu Wa Taala. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Baca olehmu, ya Muhammad. Tapi dong mencari mana Lailatul Qadar. Di depanmu Al-Quran itu. Itulah itu. Pasal apa? Malam ke-27 itu.
disebutkan oleh Ustaz itu. Ada itu, dalam Al-Quran ada disebut. Malam mana itu? Kadang-kadang malam menimbak lagi. Mesti harinya ganjil, 21, 25, 20. Jangan. Inilah ini. Al-Quran inilah. Wahyu Tuhan yang kamu kena paham, baca, amalkan. Jauh baik. Pasal apa? Ayat yang pertama diturunkan, Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Baca ulang ya Muhammad. Pasal itu digalakkan sunnatnya muakkad untuk baca Al-Quran setiap malam masa Ramadan. Pasal apa itu? Diingatkan. Tidak ada lain itu kadang turun terus ada ninja semua di sirih rumah. Tidak ada itu. Tidak ada. Amalannya itu kita beramal. Mata puasa ini dibimbing umat menahan nafsu, menahan kesabaran kita, menahan disiplin kita selaku insan manusia. Jangan boros, jangan membazir. Saya beritahu si Azhar, kemah-kemah kena ada tutup orang, tapi jangan terlampau bazir duit sampai cantik sana warna sini warna sini bangku. Asal ada saya tempat duduk. Yang penting simpan orang asnaf di depan. Pasal ini hari kebesaran mereka, bukan wajib punya kebesaran. Bantu orang-orang asnaf. Kita selaku pemimpin jauh. Dalam kita beramal ada. Pasal di situ kita dalam seorang membawa syiar Islam ajaran. Perbuatan kita, amalan kita itu sebagian daripada dakwah kita. Individu kita, ketokohan kita, kepimpinan kita. Kadang-kadang orang mengukur, ini kok orang pemimpin. Dia ini siapa ini? Orang Islam. Apa boleh? Dia mencuri. Siapa ini orang Islam? Memberontak, membom sana, membom sini. Pasal apa itu? Pasal kadang-kadang itulah diajak dalam Islam. Supaya paparkan akhlak yang baik. Itu sebahagian daripada dakwah kita. Cara kita berkata, cara kita bertutur, cara kita berpakaian, cara kita makan. Mana ada? Dalam agama. Tapi jangan caci agama lain. Surah Al-An, jangan mencaci Tuhan orang lain. Ya, berkali-kali saya sebutkan Tuhan sudah bagi garis panduan dalam Al-Quran. Qul ya ayyuhal kafirun na'budu ma ta'budu wa antum abiduna ma a'budu wa la ana abidu ma abadtum wa la antum abiduna ma a'budu lakum dinukum waliyadin. Itu ayatnya itu cukup. Tuhan dia. Yang dia sembah, yang Tuhan kita sembah. Berbeda-beda itu, diperbedakan. Jangan caci Tuhan mereka. Ya, dia manusia. Islam tidak ada paksaan. Kalau kau tidak masuk Islam, aku pancung lehermu. Kau sebut, cari dalam ayat Quran kalau ada di situ. Tidak ada itu. Ayat mana ini? Dia kena mengucap 2 kalimat syahadat baru wajib kepada dirinya, solatnya, zakatnya. Pasal apa Ramadan ini diperintah? Menahan lapar. Supaya orang yang ada duit dari pagi sampai ke petang tidak makan itu. Sultan hari ini, raja-raja hari ini tidak kira pangkat darjat presiden, perdana menteri, berlapar mereka. Nasi gorengnya, nasi lemaknya, nasi masak hijau, tidak boleh dirasa. Itu bagi orang dari pagi sampai ke petang malam. Bagaimana kalau orang fakir miskin yang 1 panjang 1 tahun tidak ada makanannya? Saya ini menteri kampung, bila masuk ke kampung-kampung tidak nampak. Kalau saya kadang-kadang kesian. Bagus kalau ada ten melo, susu di bilik dapur dorang. Itu saya sengaja masuk. Macam saya masuk sekejap boleh kan? Saya pegang air pahit pun tidak ada. Tapi aku tengok susunya pun tidak ada, melonya pun tidak ada. Bayangkan apa lagi makan oleh dorang. Bagaimana rasanya kita? Pasal itu diperintahkan Ramadan wajib. Supaya kita makhluk Tuhan umat yang lain merasa bagaimana orang yang miskin. Bagaimana orang yang tidak makan, tidak ada duitnya. Selepas itu bila kita merasa sebulan diwajibkan ke atas dirimu zakat. Susunan Al-Quran, susunan perintah Allah SWT punya baik. Pasal kamu kena sudah merasa lapar, bayarlah, bantulah zakat itu supaya orang-orang miskin dapat bantuan dalam bulan-bulan yang baik. Dibimbing umat ini sedekah. Jangan kita minta sana, minta sini, itu tidak boleh. Terima kasih banyak Ibu Azhar bagi bantuan asnaf. Ya. Di bahagian ini sekurang-kurangnya ini amalan ya, kepada umat yang ada. Jadi kita digalakkan untuk membantu dalam bulan yang baik. Saya tidak mau cerita politik, ini tazkirah agama.
pasal ini bulan yang baik. Ya. Jangan takut, Azhar. Mau pakai masjid pun saya dulu ketua menteri, saya galakkan. Pasca siapakah kamu masuk masjid? Masjid itu tempatnya beramal. Bukan tempatnya kita mengawal. Itu dinamakan rumah Tuhan. Kalau masjid ini makan rumah Tuhan, bukan rumah kerajaan. Kenapa mau dikawal? Susah itu. Itu sebagian daripada perhitungan di akhirat kelak oleh Allah Subhanahu wa taala di muka bumi ini. Untuk kita menunaikan, galakkan sedekah, galakkan sholat di rumah Tuhan. Ya. Lebih afdal dia bilang, bukan Syafi'i afdal. Kalau rukunnya kita tunai sholatnya di masjid, pasal apa itu? Ya. Saya selalu sholat di rumah, pasal apa? Istri saya galakkan, saya jadi imam. Ya. Tapi kadang-kadang saya masuk juga pergi masjid, pasal apa? Lebih baik masjid itu pasal di situ hubungan rakyat, hubungan kita makhluk dengan makhluk ini saling berdampingi di antara satu dengan yang lain. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang mati sekalian, jangan sekali-kali dalam kita menunaikan ibadat kita sama ada salat Islam, jangan sempit pandangan kita. Ya. Saya belajar seorang kali, saya belajar di England. 7 tahun saya di England. Makan tengah hari, satu meja dengan orang putih. Mejanya itu tidak banyak, kau tahu universiti. Kita ada dekat berapa ribu, 5.000, 10.000 pelajar. Jadi meja kami bukan banyak, makanlah di situ. Di situ dia makan, aku makan fish and chip yang halal. Dia makan kalau tengah hari, 1 gelas bia. Dia makannya, dia punya sandwich. Kau tahu apa sandwichnya? Mana kan saya halal dia? Dia halal dia. Kau jangan duduk meja ini. Negara dia itu. Masa kan saya halal? Satu meja, saya cari meja lain tidak cukup. Masa kan saya mau makan berdiri, minum berdiri, dalam Islam disunatkan kau duduk. Pasal apa itu? Ada sunatnya. Pasal apa? Kalau kau minum, saluran air ke tubuh badanmu itu jauh baik kalau kau berdiri. Kalau kau berdiri, kalau kau berdiri minum terus tidak sangkut-sangkut itu. Tapi kau duduk, dia punya wire itu kan, dia punya pipe salurannya duduk lain itu. Tapi orang tidak mengkaji itu. Kenapa kau disuruh sunat duduk minum ini? Ada itu hikmahnya itu. Jangan kita sibuk. Dia yang makan dalam Islam, dia yang makan. Bukan saya makan. Kalau saya makan baru haram, dia makan halal. Takkan kita tidak boleh memandang. Buat apa mata kita untuk kita tidak boleh memandang ini? Tidak boleh dipandang. Jangan kau makan. Babi itu tidak boleh dimakan. Tapi pandang, siapa bilang tidak haram untuk memandang? Ini ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Ustaz tadi sudah pun sebutkan. Kita dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala berbagai-bagai. Tapi kemuliaannya makhluk Tuhan berbeda-beda. Selalu saya sebutkan, cucu saya dipeluknya kucing itu. Dikasih makannya kucing itu. Tidur kadang-kadang saya tengok cucu saya. Cucu itu bukan pandai cakap bajau itu. Tidak pandai cakap bajau. Tapi boleh tidur, boleh bagi makan. Yang kita ini binatang itu boleh bergaul dengan cucu kita, kita dengan umat makhluk Tuhan. Cina, India, KDM. Oh jangan. Tidak boleh. Bagaimana kita siar Islam ini kita boleh panjang tentang kejadian-kejadian panduannya. Kita tidak pandai cakap bahasa Arab. Ada tafsirannya dalam bahasa orang putih, dalam bahasa Melayu, belajar. Lepas itu bukan setakat belajar, memahami, amalkannya. Tunaikannya, perbuatan kita, akhlak kita. Kalau kita dinampak, inilah orangnya, inilah kepimpinannya. Pasal itu, Islam juga menekankan tentang bagaimana para rasul dipilih Allah SWT menerusi berbagai kejadian-kejadian, termasuk selepas kemangkatan Rasulullah, Sayyidina Ali, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Utsman. Para Sayyidina ini tidak pernah bergaduh. Walaupun ada mazhab-mazhabnya, Sayyidina Ali daripada Irak, itu Syiah Sunninya. Tapi terkadang itu pengikut-pengikutnya itu. Masakan bila dilantik Sayyidina Abu Bakar menjadi khalifahnya itu, daripada semenjak kemangkatan Rasulullah, Sayyidina Ali pun akur. Dialah imam kita, Sayyidina Abu Bakar. Tapi pengikut-pengikutnya. Kadang-kadang ini dalam kehidupan kita. Kena betul belajar ajaran Islam. Jangan sesat. Kena perbelahan, perpecahan di kalangan umat membimbangkan saya. Pasal itu diperintah oleh Allah SWT dijadikan kiblat itu di Mekah. Kiblat itu bukan Tuhan.
Kiblat itu batu saja itu. Tempat kita menghadap. Pasal apa tujuannya? Hikmahnya itu. Kiblat diwujudkan. Daripada nenek Adam. Disempurnakan oleh Nabi Ibrahim dan Ismail. Kiblat. Pasal apa? Supaya orang Islam jangan berpecah. Jangan berbalah. Satu saja kamu punya tujuan. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi alamin. Sama ada kau Sultan, sama ada kau dari China Islam, sama ada kau dari Rusia, sama ada. Surau ini kiblatnya ke mana? Ka'bah itu. Bukan kiblatnya ke Indonesia, tidak ada itu. Ke Jakarta, Kuala Lumpur, tidak ada. Satu. Semua masjid yang ada di dunia, asalkan dia mengikut ahli sunnah wal jamaah, ya, tapi kadang-kadang itu manusia itu lupa ini. Bila sudah makan lepas ini, terlupanya sudah tazkirah ini. Saya bimbang itu. Karena itu diperingatkan. Pasal itu dipecah-pecah. Solat itu waktunya supaya jangan lupa. Dari subuh sampai ke zuhurnya, asarnya, maghribnya, isyaknya. Ya? Sebelum kau tidur, kau isyak. Ya? Tapi bagaimana Islam itu? Membaca Alhamdulillah. Sudah makan. Syukur. Berdoa. Jarang itu. Dalam agama. Ya? Di Islam kita dipenuhkan kesempurnaan, na'udzubillah. Kalau kamu baca hari-hari, saya baca. Kadang-kadang saya Google. Scientific, macam-macam saya Google. Saya tengok macam mana saintis, macam mana orang buat kajian tentang Al-Quran, berbagai-bagai. Saya belajar. Asal kita tahu kita ini bukannya mahir, bukannya kita tahu. Insan manusia selalulah belajar. Maka dianjurkan seumpama ini. Bukan kita anjurkan. Saya beritahu si Azhar, besok saya pergi Pertagas, anjurkan pasal ini untuk menyampaikan siar Islam. Ya, kita jangan berpolitik, itu lain cerita, itu kau punya hak. Ya, tapi yang penting kepada kita untuk memperingatkan antara satu dengan yang lain, jangan alfa. Ya, dunia ini banyak petanda-petanda. Ya, saya tahu dan saya paham keadaan kesusahan kita, tapi kita berdoa kepada Allah SWT, mudah-mudahan kita diberi petunjuk. Keadaannya hidup jalan-jalan yang siratal mustaqim. Terima kasih banyak Azhar, Datuk Aziz dan juga pengurusi surau kita dan juga ahli jawatan puasa dan Ustaz Anwar Haji bagi ceramah tadi, dan saya berharap berdoa kepada Allah SWT. Mudah-mudahan kita umat manusia yang ada, umat Islam akan sentiasa diberi petunjuk untuk bukan hanya menahan nafsunya, akhlaknya, kepribadiannya, ya. Ini yang saya bimbang. Paling saya bimbang ini nafsu. Peperangan yang paling berat dihadapi oleh insan manusia, hadis itu. Berlawan dengan nafsu. Mau berhenti cakap, kita takut. Kita doakan mudah-mudahan akan mendapat keberkatan dan Allah dalam kehidupan kita dalam bulan yang baik. Jangan lupa, ibadat puasa ini bukan hanya lapar. Nilai-nilai yang saya sebutkan supaya ada kepribadian kita, kesabaran kita, kejujuran kita, keikhlasan kita. Jarang manusia di sini dicoba, boleh masuk bilik, ditutup bilik, kau makan di situ, goreng pisang. Tidak juga nampak oleh orang, tidak nampak. Tapi jangan, kita hidup di dunia ini, mungkin manusia tidak nampak. Setiap tindak tanduk kita, Allah Subhanahu Wa Taala melihat, takut dengan dia. Jangan takut dengan manusia. Kena perbuatan kita akan menjadi ukuran. Jangan bimbang. Insya Allah, kalau kita berpegang dengan ajaran Islam yang mulia, mudah-mudahan kita akan mendapat keridhaan. Selamat menyambut bulan Ramadan. Mudah-mudahan kita dalam bulan yang baik. Bulan Lailatul Qadar 10 hari, ya, dan akan diberi kekuatan kesehatan kepada umat yang lain. Dan dalam kesempatan ini, sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada pihak penganjur. Saya mohon ampun dan maaf. Selaku insan manusia, mungkin saya 2 tahun menjadi ketua menteri, salah silap saya, dosa saya. Mungkin ada projek yang diminta, tidak saya bagi. Ada jawatan yang minta tidak dapat diberi, ampunkan saya. Ya, kadang-kadang sampai hari-hari surat datang dari Sri Dharma Sandara, ada yang tidak terbagi. Itu mungkin boleh kena keupayaan kita, kesilapan kita. Ampunkan saya dalam bulan yang baik. Mudah-mudahan kita akan dapat pengampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Syukur jazilan terima kasih diucapkan kepada Yang Muhammad Datuk Seri di atas ucapan dan amanat yang telah disampaikan sebentar tadi.
Hadirin dan hadirat yang dirahmati sekalian, untuk makluman, syukur alhamdulillah majlis kita pada petang ini majlis kita pada petang ini bukan saja dihadiri oleh penduduk-penduduk kampung Darau, kita dihadirkan juga dihadiri daripada rakan-rakan kita daripada kampung Gudon, kampung Tubabon dan juga kampung Rampayan. Terima kasih setinggi sanjungan budi di atas kehadiran tuan-tuan dan puan-puan. Dan dijemput Yang Berhormat Datuk Seri diiringi oleh Yang Berhormat Tuan Azhar, Tuan Haji Mentor dan juga Datuk Aziz untuk dan juga pengurusi Surau Hidayah untuk tampil ke atas pentas bagi acara seterusnya. Bila dijemput dan dipersilakan menerima sumbangan kita yang pertama. Saudara Azim bin Jamlut. Seterusnya Saudara Sheikh bin Sani. Seterusnya Saudara Damik bin Ali. Seterusnya Saudara Kasim bin Madusof. Seterusnya Saudara Ajib bin Ahmad. Seterusnya Saudara Mo bin Rajib. Seterusnya Saudari Lia binti Rajib. Seterusnya Abdul Rahim Pitak. Seterusnya Kamarudin Awang. Seterusnya Samsudin bin Gante. Seterusnya Norliana binti Suri. Seterusnya Puan Aisyah binti Abdullah.